QCY H3 Pro y con este armatroste les hice unas pruebas de audio bastante interesantes para tener información muy buena sobre ellos, que ya tienen una review súper completa en mi canal de YouTube por si quieres conocer toda la información. Pero aquí, ponte tus audifonitos y date un check de estas pruebas de audio. Ambient sound mode. ANC on. I can't wait no longer. I'm playing with the monsters. Everything that brought me alive.